Haka jingyele kabala jaman kah nyotrik ubna Julai usnam arajar arpulai hapo ketika senang gangvai kabde hapo ke jela Manipur. Ka jingyele apeng kipai ba meite berkuki kalong dakapa kia siat kia terkuli iwe. Halor kini ka jingjia uwe ukena hadim mulayu ka jingtip. Baga jingyele kala jia hapo ketika senang gangvai ne ukena uba syangru ketika senang New Zealand pai. Kaba jinga 10 kilometer na ketika senang gangvai hakaba jingyele ka jia neu kenal layu ajing tip baladan kajingnya siat hapdeng ki kuki bat ki meite neu kena uba arpway senam karta ula lej marek beran ketika jaka apa ketika senang kangvai ula lej yarap klam kajingnya ta ya kamet ladelane klam kajingra kitiar ya siat hakamet jong neu kena ya bola tip kertang ku tau ne tin sat hukim ketika jinga le neu kena ula syasiat hadu kumbalai kuli bau neu kena ula men saujur bat ka jingdei jeng kuli ladai napok katerpeng napok kasadam bat uwe napok udoktor kum ta mare jia ni ka jingjia ya uneu kena lapen kit na syaka hospital kabaran napok ketika nang ba curah campur kata kalamka hospital barhadin magani ka hospital kala ang bakam la cuban sumaria kum ta kisang balang caka ketika jela Manipur kila phone kila kontak ya kisang balang mizo ki badan napok ka jela mizo bat mare yo jing tip kisang balang mizo kila pawan lam uteu kena sepoka nong ba Aizol ba yo uteu kena basha sumar hapo Aizol hospital andala hapo Aizol hospital ki doktor hapo Aizol hospital ru kila ang ba omla asuban sumar ya une ukena baladan kaman pa sumar haki doktor spesialis bat kumta ketika hospital Aizol kala ai suggestion dan kala ai buj ba kabha ya une ukena ban pa sumar na sapo Naigrem hospital kabadan hapo kasor Shillong jongi Mario ang ki doktor na po ketika Aizol hospital kumne kisang balang mizo kila pasnan na ka helikopter ya une ukena haringkat umama jong bad une ukena haringkat umama jong kilawan poi menen kasngi kabadai ka khanyo tarik ubnai Julai usnam arja arpulai hapo Umroi airport panatay na po Umroi airport ka ambulans yang ini kisang balang mizo kibadai nang nena po Shillong kila aplupa bad kila kit yung neu kena bad menta uneu kena udang dan hapdang ka jing sumar hapo Naigrem sar Shillong